Regarde la caméra, pas la lumière. Je vois rien, c'est ça. Ici, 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 ici. Mir si Rommler, mir si géint Veganer a géint Vegetarier. Tu peux pas la tenir un peu plus en haut? Non. D'accord. Deen do gesäit och aus wéi wann en Fleesch giess huet. Moien! Salamu alaikum. De Guillaume do, deen hëlt elo d'Temperatur, dat elo klappt, ne? Stell mech an d'Rei. Mécht een e Stréch duerch d'Rechnung? En Stréch duerch d'Rechnung. Ben, du bass jo awer. Jo, ah, sou geet et nach. Schau. Yo yo yo, Raoul in the place to be, ça rime pas mais j'en ai rien à foutre, encore une fois. Hey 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 hey. Sou. Ech si lo komplett mat um Enn mat den Nerven, ne? Wéi kënne mer dat elo nach huelen hei? Moien, sidd Där Politiker? Nee, okay. Ech komme mat, géi du vir, ech kommen einfach no. Weess mat deene ganzen Dommheeten do fält schon alles op de Buedem. Hesper, är Gemeng mat schéine Blummen a roude Villecher. There you go. Sou, ech si prett ugedo, dir gesitt, ech hu meng Äis, nee, wéi seet een dat? Äishockey, ok. C'était pas trop grave là. Ech komm mer grad vir wéi sou deen décke Jong, deen hannen ëmmer sitzt fir ze waarden, wéi d'Jonge Fussball gespillt hunn an e wëll matspillen, mee et wëll keen, dass e matspillt. 2,93, dat ass vläit net genuch fir eng, ah shit. Ah okay. Just vegetables. Okay. Just the red wet vegetables. Wet vegetables? Yeah, red, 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 rout. Red. Red. Yeah, yeah. Ja, ja, de Guy huet gewonn, ass gutt, mir wëssen et elo. Wat déi do iwwer, war mir am Vakanz. Wëllkomm bei den Nol op de Kapp. No, de Kapp op den. Knéien, bësse méi. Ok, dat loosse mer elo emol stinn, déi Dommheeten. Den Original, den Nol op de Kapp. Oh, oh merde. Don't tape that mother. Ah. You son of a. Hei wann schieft. 3, 2, 1. Vous êtes aussi Rommler, vous êtes intéressé de devenir Rommler? Espagnol? Euh, espagnol? Non, euh, Rommler. Euh, Rommler. That was a grandma. Albonetti. Scheiss Perréck. Hei, du klëmms eraus, ech klamm eran. I'm speak English, sorry. Just English? You get the fuck out and I get in.